Banyakufa harimu Kamurasi Mugamba, Eli Winyi Mugamba na Tera Mugamba kandi bakaba nibaruga Fort Portal barikuza Kampala nikwo ekimotoka kya rukururana kugwera motoka yaabo ei baabaire nibatamburiramu ey'ekika kya Wish aha mwanya ogurikumanywa nka Forest Park. Live wherever you are, please come. Boona bashatu n'ab'omuka y'omuramuzi owahuumwire owa kooti enkira zoona, David Mugamba. Right Rev. Reuben Kisembo, ori Biishopu wa Ruwenzori niwe yaayebembera omukoro ogw'okuziika abantu aba. Batwara aha nguudo so nitugonza kusaba all road users abantu abakukozesa enguudo obe ow'egaari, owa pikipiki, owa motoka, loore, baasi let us use these things responsibly. Twaba nituvuga motoka eri in good condition bweraaba egaari, bweraaba pikipiki nitusaba abantu bagumisirize aha nguudo ba boda boda nabandi police officer was speaking making a report boda boda baitsire abantu baingi nabo bafiire ahabw'okutagumisiriza. Biishopu yaakoresa omugisha ogu kushaba pooriisi y'ebyiruka by'aha nguuto okukora kyona ekirikubaasika kureeba ngu yaakwatisa ebiragiro by'aha nguuto hatariho kwitira muntu weena eriisho nk'omuringo gumwe gw'okweharamu za butandu. Police traffic department nayo nitugisaba strict people should be be given very punitive what punishments abantu bafubirwe abakucwa ebiragiro aha nguudo ahakuba onu nacwa ekiragiro baha esiringi rukumi nagenda motoka overloading aha esiringi 20 nagenda nakyo tikiri kirungi. David Mugamba, ori ishe wa banyakufaho nawe yaagambira abaziiki ku omu kizibu ekimubaireho ayagiiremu ebintu nyamwingi. There is no tenure, certain tenure regarding life. A child may be born today, born tomorrow. Someone might be put in the Guinness Book of Records for living 120 years. Grace, Niinyenda kubagambira David, Judy, Diana and sorry amaziina nigaruga omu mutwe. Niinyenda kubagambira ngu abaana aba bagyenzire, I want to ask you kindly be friends. Mugamba naagira ngu okufa kw'abaana be n'ekyekango ky'amaani na munonga ahari we ahari ebyo ebi abaire naakora nabo. And they actually worked on the program for our entertainment that we shall miss but we are comforted in the fact that others will not let this go by, they will take over and carry out as we hope. Gavumenti yaajwekyeza minisita w'eby'okwerinda Jim Muhwezi kandi naagira ngu kabineti yaatandikire kugaaniira aha muringo ogu gavumenti yaakubaasa kukoramu okureeba ngu yaamaraho za butandu. Listening to the eulogies about these children, they have already made an impact. They are talking about relationships, values, how these children did not distinguish between relatives. Everybody was an uncle. Uganda, when they are in charge, we shall never have problems of sectarianism. Gashakwa Jonan Tusingwire.